Inzan s teqbaylit, proverbes kabyles, Kabyle proverbs. Kra inzan-agi nekkes-iten-id seg udlis n Ṭawes Ɛemruc i d-tura s tefransist, aḥeqqa issewhamen. Qqim ulac, bedd ad twaliḍ, azzel ad d-tawiḍ. Ulac ayen ad d-inin ineggura ur d-ǧǧan ara imezwura. Tayaziḍt n Belqasem, yiwen ubrid i tessen. A bu snat, bru i yiwet. S tefransist, 13 métiers, 14 misères. S teglizit, the more you own, the more it owns you. Skud tesɛiḍ, skud ad k-tesɛu. Plus tu possèdes, plus tu es esclave de tes possessions. Ulac win iqeḍɛen ddunit, ḥaca win teqḍeɛ. Rǧu ad tedduḍ s urar, ccḍeḥ ar d-yali wass. S teglizit qqaren, don't count your chicks before they hatch, neɣ don't put the horse before the cart. S trumit, s tefransist, il ne faut pas mettre la charrue avant les bœufs. Azger yeɛqel gma-s d win ukud itmeḥḥen. Atmaten d atmaten, aɛebbuḍ yebḍa-ten. Ulac ɛemmi-k neɣ ulac xali-k di tessirt. Ruḥeɣ ad d-kkseɣ lxiq, ufiɣ leḥbab d imuḍan. A baba wten-aɣ, a mmi ɛeqlen-aɣ. Ayxir iḍes s weɣbel wala iḍes s nndama. Umneɣ-k ay uccen, teččiḍ-iyi taɣaṭ-iw. Yekker-d wefrux ad isselqeḍ bab-is. Lmut d taɛeṭṭart itteddun si tewwurt ar tayeḍ. Tezzenzeḍ-iyi lebṣel yerkan, fkiɣ-ak aṣurdi ur yeswan. Anwa ara s-yinin i yizem, ay yettfuḥu uqemmuc-ik? Am win ay iceṭṭḥen i uderɣal. Am win ay iɣummen iṭij s uɣerbal. Isderwic ɣef nnfeɛ-is. Wali tameṭṭut iɛemren, tezweǧ d yelli-s. Ayxir tidet iqerḥen wala lekdeb issefraḥen. Lǧerḥ yeqqaz iḥellu, awal n dir yeqqaz irennu. Ur d-smekti ara agujil ɣef imeṭṭawen. Yuker ḥedṛeɣ, yeggul umneɣ. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nkent.